kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haˍ ve, haiˬ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ taˉ ve htawˇ, leˬ suh ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ bon hkawˇ chi htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo, G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu-a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13, kaˇ naˉ ehˉ 12 te leh 17. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13, kaˇ naˉ ehˉ 12 te leh 17 hk'a gaˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ k'awꞈ deh leh mui ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-a laˇ? Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui k'oˆ ve hk'e ngaˬ lehˬ saˍ laꞈ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ kaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ te tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ te maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ ceˬ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve maˇ heˆ. Tcuh yaˇ htawˇ yawˇ htaꞈ tcuh peu shehˍ hpaˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh shiˍ ve hk'e te ve k'o, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ puiˉ tuˬ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ puiˉ tuˬ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shu awˬ pon awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve lehˬ, maˇ sha ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ ceˬ te puiˉ tuˬ, daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ ceˬ g'a te ve k'o, yaꞈ taw leh nyi ma i puiˉ ve yoˬ le. Awˬ ceˬ k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ lo taˍ nehˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˉ k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ te leh g'a chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o le, yehˬ k'a awˬ pon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ ceˬ te ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chiˇ aꞈ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo le, awˬ ceˬ te leh chiˇ aꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon awˬ ceˬ te ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o le, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ te ve k'oˆ leh, awˬ ceˬ te ve htaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ ceˬ te ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceˬ te hk'aˇ le, awˬ ceˬ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te k'ai cawˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ te sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn le, Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve, henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ le, Hkriꞈ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceˬ te ve le, Hkriꞈ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceˬ te ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13, kaˇ naˉ ehˉ 4 te leh 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ tu la leh yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ k'ehˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaˉ ceꞈ yuˬ leh yawˇ ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, hkehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ keu leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ heˆ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve te leh le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ, awˬ ceˬ te puiˉ tuˬ awˬ pon yawˇ lehˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te taˉ ve lehˬ le, yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ k'ai leh, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e ve, gu na-e piˇ ve, awˬ ceˬ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ te leh, yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ k'ai leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve, awˬ ceˬ te piˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 26 kaˉ naˉ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, peuˬ leh yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ a ciˉ k'ai leh, yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ sheˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, yawˇ ve a loˍ, ngaˬ ve a loˍ te tuˬ aꞈ kehˉ, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ htaꞈ te-a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Awˬ pa a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le naˍ, yawˇ a loˍ cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh, shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh le, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ awˬ suhˍ sheˆ a shaꞈ taˇ laˇ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ ceˬ te ve, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ le, awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ nyi leh, henˇ yuˬ kuiˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ le, aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw le, awˬ htaiˍ mvuh ve chaw, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ g'aˇ le, awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o le, oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ le, awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve lehˬ le, tawˇ ceh tiˉ yaw leh aˬ meˆ chaˆ leh kanˉ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh le, a shu yawˇ ve awˬ to kaꞈ loꞈ-e leh, hk'a dehꞈ te leh kanˉ te ve chi hk'e ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yehˇ leh kanˉ te ve aꞈ kehˉ le, awˬ to kaꞈ tu te maˍ piˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ pon kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ-aw lawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma nehˉ lehˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ piˇ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve maˍ ve sheˆ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh le, a shu yawˇ ve awˬ to kaꞈ tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh chiˇ aꞈ ve hk'aw kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 3 te leh awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw lo cawˬ ve le. Maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˍ ve yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma ehˉ, awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ shehˍ ma kaꞈ, yehˬ shehˍ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve le. Yawˇ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ na yuˬ leh, g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ ve a naˍ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˍ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ ceˬ te ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh le, yawˇ hui ve maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˍ hui ve teˇ yehˬ k'a yaˇ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ shiˍ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve k'o le, awˬ ceˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ hk'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceuˇ caoˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, saˍ laꞈ lonˉ ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ca guiˇ, yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hk'a tcuhˇ pehˍ paˇ lo mui leh hawˬ chehˇ ve lawˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ mehˉ aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ leh hawˬ chehˇ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ teˇ shiˉ le le bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na ve yoˬ. Bon kanˉ te tuˬ, bon kanˉ te tuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui meh bon kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ piˇ maˇ g'a law. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ ve kanˉ le, mawˇ tsuhˇ ve, awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve, yehˬ shiˆ ve, yehˬ htuˬ ve, chi hk'e ve aꞈ ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ chehˇ leh ngaˬ hui meh bon kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ g'a law k'oˆ leh yawˇ hk'e saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ geh lo yaˇ paˍ awˇ g'aˇ cawˬ ve meh hk'awꞈ k'ai-oˬ ve le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yehˬ shehˍ ma chi k'awꞈ k'oˆ piˇ ve saˍ laꞈ lonˉ a lo, Naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ hk'e Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ leh, kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ maw la htaˇ yawˇ aˉ yanˇ kaꞈ g'a leh, venˇ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ caoˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ve kanˉ htaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ, sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui ve nehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nehˬ ve taˍ g'uˬ hkanˍ kanˉ htaꞈ te leh nehˬ lehˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ a k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ, nawˬ meh yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e taw taw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo beuˆ peu leh, hk'e taw taw coˇ caˇ leh te piˇ g'a-oˬ ve awˬ, nawˬ kaꞈ aˉ hk'aw lo ceh chehˇ leh awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ ceh te chehˇ kaꞈ, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ-oˬ ve mehˍ. Nawˬ nyi ma taˇ dawˇ i mehˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma chi aˬ sheh htaˇ dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ te g'a dawˇ chehˇ ve yehˬ shehˍ ma chi k'awꞈ ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ le, bon maˍ ve bon lawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ bon kanˉ te ve tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ puiˉ-a lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e maˇ heˆ lawˬ. I jaˇ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve k'oˆ leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh gaˬ la ve hkehˉ chaw htaꞈ le, awˬ ceˬ te leh haꞈ yuˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ te htaˇ leh bon kanˉ te ve maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo i jaˇ ve awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve htawˇ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve k'oˆ leh, g'a henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ shehˆ law teˇ law yuˬ law k'o, Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9, kaˇ naˉ ehˉ 36 te leh awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ ma hpehꞈ ve Dawˍkaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e le G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ puiˉ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ mawˇ tawˇ puiˉ ve yoˬ, veuꞈ k'aˇ tawˇ puiˉ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ maˬ laꞈ sha hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ le, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuiˉ kuˆ nyi oˇ hk'e ve le, oˇ hk'e le ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ ceˬ te piˇ ve le, ga piˇ ve, tanˇ piˇ loˍ piˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ lawn chi ve lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ le le htawˇ shiˍ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ ceˬ te piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ loˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ te taˉ ve kanˉ htaꞈ te leh le, yawˇ suh taˉ ve htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui haiˉ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh kanˉ te ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu taw teˇ maˬ htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 20. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 20. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ peu k'ai ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ nawˬ uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ k'ai taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˍ laˇ ve awˬ ceˬ te ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh, awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ ve hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, mvuhˇ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ, g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Nawˬ yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ sheˍ. Awˬ caˉ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ peˬ maˇ pa leh awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw, Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Aˬmenˍ.